no sabemos de qué otra forma se podría parar acá, por lo menos en Concepción, un poco esta situación, pero lo cierto es que los mismos carabineros han tenido que retroceder hace algunos instantes ante la gran cantidad de personas que está protestando acá en la avenida Bernardo Higgins, para que tengan el dato las personas que necesitan venir hasta acá. Están sacando a los carabineros ahí de este carro. Sí, algo pasó, como sí, que como que era... les cayó algo adentro. Sí, hay como una... Da la impresión sí, de que no les sé si será devolvieron una de las bomba, mismas bombas lacrimógenas. Claro, no sabemos si es una de las mismas bombas lacrimógenas o